Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wuahan. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag hia doabie best. Un ekj mucht uk vondoag Eva welkom heeten un uk Leonie. Leonie es aul meamol en dit Program jewast, oba Eva, du best daut ieeschte hia. Jo. Soo, kaust du die eemol kort sajen, waut es dien kompletta Nomen un von wua kjemst du un wäa du soo best? Mien Nomen es Eva Peetasch, ekj sie Fru aun Arlie Peetasch. Aha. Wie komen von Ontario, Canada. Oba beid von een Mennoniten Hinjagrunt. Onse Elren sent gaunz uk nich oppjewossen en eene Kolonie. Ekj sie bat 10 Joa oolt en eene Kolonie oppjewossen. Un oba dan no Canada jetrocken, von Belize sie ekj jebuaren. Un en Canada äwa je Poat oppjewossen. Doa, wie sent hia nu aul 14 Joa en Bolivien. Hauptsächlich onse Oabeit es met School. Daut es mien Maun siene Oabeit. Ekj sie eene Krankenschwesta, Nurse, utjelieet von Canada. Un es noch emma sea oppleejent opp mien Hoat. Sea scheen. Un daut es uk krakjt eene Sach, wäajens waut wie ons sea freiden, daut du jo sätst to dit Program. Wäajens wie haben ons jesajcht, to dit Thema mott wie eene Nurse hia haben. Un wan jie weeten wellen, vondoag well wie räden äwa aborto, heet daut opp Spaunisch, un Plautdietsch sajen eenje Menschen daut aufdriewen. Eenje kjanen daut aus een Kjint wajchdoktren ooda abortion, woo daut en Enjlisch sennen. Soo, daut es wan, bäta kjenn jie daut mol erkjlären, ekj sie doa nich soo goot. Eva, kaust du erkjlären, waut es een aborto ooda een abortion? Jo, aborto es jeweenlich, wan eene Fru ooda eene Mejal schwanga es, see es droagent met een Kjint, met een Baby. Oba see daut nich well un see daut aufdriewen deit. Daut es veschiedenste Wäaj jedonen. Meistens, wan ekj dan nom Dokta, kaun entwäda Pellen kjrieen, de Pellen woaren daut dan aufdriewen, daut daut Baby dan stoawen deit un eefach dan aul too tiedich jebuaren es, Missjeburt jeft dan. Ooda eena kaun operieren loten, om daut see daut dan rutnämen doonen met daut Operieren. Eenje trurje Sachen sent, wua see daut selfst bloos met Jewault proowen auftoodriewen. Aus entwäda de Mejal ooda de Fru woat soo sea schwoa jeschauft ooda jerakat ooda jeschloagen. Veschiedenste Wäaj, eenje proowen daut tus eefach to doonen, met Stakja ooda Henjsels ooda soo waut, waut see dan aun de Mejal nennschuwen doonen, om daut eefach bloos rutpäakren, rutbrinjen, rutdriewen. Waut wie von räden doonen hia nich es, daut haft nu nich to doonen met eene Fru, waut doa schwanga es un äa Läwen opp Spua es. Wan eene Fru schwanga es, daut kaun soont jäwen, daut daut Baby nich opp de rajchte Städ, nich em Lief es nojesat, opp eene aundre Städ nojesat, wua daut jefäadlich es, daut wan daut woat, daut Baby kaun nich bat Enj gonen, de Mame woat stoawen. Daut es eene aundre Sach. Waut wie hia nu von räden, es eefach, daut de Mensch daut bloos nich well. Daut es onmaklich, daut es onpassent. See haben daut nich jewult. Haft daut nich jewult, es noch nich befriet ooda sent too oam ooda soone Sach aus daut. Daut daut bloos eefach nich wellen, daut Baby to Welt brinjen. Huh, daut jeft mie aul Jansenhut. Jo. Waut Menschen aules doonen kjennen, es werkjlich sea trurich. Jo. Un daut es, en aundre Wieed, dootmoaken. Daut es werkjlich schrakjlich. Jo, daut kaun maun nich sajen, daut es schrakjlich, jo. Waut deit dit aules aun Mensch aun, Leonie? Kaust du, waut hinjalat daut bie een Mensch, waut daut jedonen haft, ooda wan dee daut wudd doonen? Ekj denkj, em Derchschnitt, daut es nich 100%, oba em Derchschnitt, daut lat een grootet Loch. Doa es je waut, daut es nu wajch un daut es gaunz wajch. Un daut lat äwen een Loch, daut lat een Loch en de Seel, em Hoat. Un nohäa, uk wan maun daut nich jewult haft, oba un foaken uk, wan maun nich mol met Jesus jeit. Oba Trotzdäm, nohäa stalt sikj een Schultjefeel aun. Ekj hab waut jedonen, waut nich rajcht es. Un daut kjwält eenem. Un jieda, waut mol een Schultjefeel haft, dee weet, woo eenem daut kjwälen kaun. Daut, jo. Un daut velat nich, nä, daut eena weet daut emma, daut daut Jo, un dan meistens helt maun daut noch stell, maun helt daut plietsch, maun kaun daut kjeenem sajen. Un maun schämt sikj daut to sajen. Un dan es daut schwoa. Un väle faulen dan en Depression, daut dee gaunz bedrekjt sent. Un väle Mol, wan daut bie Onbefriede passieet, velat de Jung dan nohäa, ooda well hee nuscht von de Mejal weeten. Ieescht haft hee veleicht jesajcht, see must daut doonen un see well nich. Ekj weet von soone. Dan haft see daut dan fa am jedonen. Un dan velat hee. Jo. Soo, dan well hee äa nich. Un es eefach sea trurich. Ekj kjan uk von eenje Fäll, wua eenje Menschen daut mea aus eemol jedonen haben un wua du krakjt sajchst, wua an daut Läwen lang. Un väle, wan see dan nohäa wua een Baby seenen, emma woaren see denkjen. Ooda irjent eene pausende Situation, dan denkjen see doaraun. Ooda manche dreemen schlajcht. Manche sajen uk, see hieren daut, ooda see seenen daut, onen daut see schlopen. Aulsoo, daut kjemt eefach väa, daut an soon Jedanke kjemt, ooda, un daut vefolcht an äwent, jo. Un Eva, hast du irjentwaut daut erfoaren, daut irjentwäa daut jedonen haft, ooda waut haben dee Menschen jefeelt ooda jedocht? Ekj haud eene Mejal, met wäm ekj toop no School jinkj. Aha. Wie wieren noch mau en de näajende Klauss, aulsoo wia wie bie 15 Joa oolt dan. Un see haud dan aul dree Mol, oh, wow, waut see bat dan aul haud loten een Baby aufdriewen. See haud sea väl Nerventrubbel. See wia sea bedrekjt. See haud sea väl Trubbel en de School met äare Klaussen metmoaken, toom studieren, toom konzentrieren, toom denkjen, toom kloa denkjen. Un daut wia äa gaunzet Läwen. Daut een Dinkj, waut wie motten vestonen hia met es, jeweenlich, wan see daut doonen, daut es, wiels dit es onpausent. Un wan wie daut dan loten aufdriewen, dan woat mien Läwen kjennen bloos wieda wieda wajch gonen, soo aus bat nu es jewast. Daut es een von de jratste Läajes, waut Soton brucken deit en dise Loag. Wiels daut Läwen, daut woat kjeenmol nich wada soo sennen aus verhäa. Aus see daut Baby nu to Welt brinjen, ooda aus see daut aufdriewen doonen. Oba daut Läwen woat kjeenmol nich wada soo sennen aus verhäa. Un dit wia een von de Dinja, waut dise Mejal met kjamfen deed. Wiels see docht, met dee aufdriewen, kunn see bloos wieda wieda wajch gonen met äa Läwen. Oba see haud daut nich en Betracht jenomen, soo aus Leonie aul säd, doa sent soo väl Dinja, waut doa dan metkomen doonen, de schlajchte Dreemen, de Schultjefeel, de depressiv, de bedrekjte Feelunk. Välmol sent doa dan uk, waut dee sikj selfst eefach nich weeten, woo wieda doamet to gonen. Un wiels dit jeweenlich en Jeheemen jedonen woat, es dan uk noch daut Problem, see kjennen met kjeenem nich räden. See kjennen noch nich gonen sikj utschedden. See kjennen nich werkjlich truren. Wiels jieda Maun velangt, daut see wieda wajch gonen met äa Läwen, soo aus verhäa. Wiels see well daut nich bekaunt moaken. Jo. Aulsoo, fa dise Mejal wia uk krakjt deeselwje Sach. Oba ekj jleew, daut es uk wichtich to weeten, daut dit nich bloos aun de Mejal soo daut oabeiden, oba de Jung uk woaken. Wiels een von, see haud uk nich dise dree von deeselwje Junges uk nich. Daut wieren noch von veschiedenste Junges noch. Un ekj weet, een von de Junges wia uk en onse Klauss. Un hee haud sea väl Trubbel. Nohäa daut hee wist sikj selfst meist nich Rot. Hee wist nich wuahan, hee wort butajeweenlich doll. Wutend doll. Met aules un met nuscht. Un schlieslich dreid no de Alkohol. Un bloos proowen de Weedoag to betäuben. Daut Loch to fellen. Un met Spiritus, met Suptich, met Bia, met waut emma hee kunn finjen. Jo. Oba daut Loch, daut feld sikj kjeenmol nich. Soo schod, un du best je eene Nurse. Waut, jo, du vesteist mea, ekj sie sea onweetend, du vesteist mea von daut. Waut deit daut aum Kjarpa von een Frumensch, wan see daut deit? Well, ieeschtens, daut Derchgonen, daut Aufdriewen. mieeschte sajen, doa es nuscht nich bie, daut es gaunz leicht, doo daut bloos. Daut es uk wada een Läajes, waut Menschen jleichen to jleewen. Oba en Woarheit, daut es nich äwareen fa aulem, wiels jieda Kjarpa es veschieden, jo. Aulsoo es daut veschieden fa veschiedenste Kjarpasch, oba de Mieeheit von dee, waut daut han loten doonen, sajen, doa es väl Weedoag doabie. Doa es väl Weedoag doabie. Un soogoa kaun daut betäuben, daut Kjarpa, daut see de Weedoag nich feelen doonen. Un doch sajen see, wan daut uk gaunz betäubt es, oba see han daut ennaliche Jefeel, daut daut wajchjeit, wan daut ieescht losjedräwen woat un daut doot jemoakt woat. Daut kjennen see doch feelen. Un daut lat nich bloos de Weedoag aum Kjarpa, oba daut lat uk de Weedoag en de Seel. Nu, daut aundre Dinkj met de Kjarpa es, daut es sea leicht, daut doa dan Entzündung biekjemt. Daut es sea leicht, daut dee väl blooden doonen. Dee motten sea oppaussen, daut dee nich too väl bleeden, aus dan kjennen see uk noch äa Läwen velieren. Läwen velieren doamet. Daut mott opp soone Städ jedonen woaren, wan dee daut doonen, daut de Doktasch, dee sellen daut oprechtich doonen, oba doa sent väle Städen, wua daut, deit mie leet, oba dee doonen bloos nich oppaussen. Un dee Mejales, dee kjrieen dan sea leicht Entzündung doabie un lieden doa fa Moonaten lang nohäa. Daut aundre Dinkj, soogoa wan daut aula normal toojeit, aus waut see wudden daut nanen, ekj nan kjeenmol nich een Mensch doot moaken normal. Oba wan see sajen, daut daut aula normal un goot toojegonen es, waut see dan von räden doonen es, daut daut dan veleicht nich soo väl blooden deit, daut doa nich Entzündung biekjemt, oba doch, de Fru, dee mott sikj schoonen fa 3 bat 6 Wäakj opp weinichsten. Un daut dieet oba noch de Kjarpa selfst, toom daut de Kjarpa kaun utheelen un aules, dieet opp weinichsten 6 Moonat. Oh, wow. Un wan doa dan noch, daut es wan daut dan normal es. Wan doa dan noch irjentwaut Kompliziertet biekjemt, soo aus Entzündung ooda irjent väl blooden ooda soo wieda, daut kaun dan leicht bat een Joa dieren, bat dee dan ieescht utjeheelt es doavon. Oba doch woll, dän Tiet kaun see daut wada nich loten enwoaren, daut doa irjentwaut schoden deit, daut see lieden deit, wiels daut aula em Jeheimen es, jo. See läft doa met eene Krankheit un met een Weedoag un met Weedoag aun de Jefeelen, see kaun nuscht doonen. Daut aundre Dinkj, bloos kort, waut ekj noch een Dinkj mea well sajen, es väl, väl Kramp. De Buck krampen deit. Waut de von de Lief ladich schropen, von daut ladich moaken, kjemt doa väl Weedoag met de gaunze Buck, waut doa dan ea noch sea toophoolen deit un Weedoag jeft, waut doa kaun uk bat 6 Wäakj dieren, bat daut ieescht wajchgonen deit. Wow. Aulsoo es dit nich bloos eene Sach, okay, vondoag woa ekj no een Dokta foaren, daut woa wie wajchdriewen un dan morjen go ekj bloos wieda met mien Läwen soo aus verhäa. Wiels de Kjarpa selfst em Physischen nu dieet daut Tiet toom Utheelen von daut. Wow. Soo, wie haben aul väl jehieet, wie sent noch mau jrod toom Aunfank von dit Thema. Un leida es onse Tiet aul gaunz to Enj. Oba de Bibel sajcht, daut Gott haft ons em Muttalief aul jemoakt un hee haft ons jewult un jeleeft. Un doavon hia wie mea daut näakjste Mol. Gott säajen. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.